walang musing ke kake daralun banadwan mo ing Diyos kekeng kailangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria panalangin niya bansaming beitan at ding sablang bansa mong kapayapaan Ave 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 Maria Ave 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 Maria King lagyuning ipampo ning anakampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, anti mo ang anak na ning wanayin duta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawana, ban parangalan tayo at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tamo po yung pakalulot kapatawaranin Diyos. Kapak makalulong ipa, tinubod may ang dibinong anak mo, bangat busan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling medye, at bandinan na kaming bayong biye. Uli na niti, gamon mo kaming anak mo, bang mikakalugod kami king Kristo. Emo, may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan miting matas adangalan. Mikasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulong ipa, patawaran mo kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, adwan mi, ing pakaluluan mo kami, bibiyebye kay sana kapilan man, antimo tunay mong anak katapat. Talakad tapo. Maria, alang dungis, tala ni muna, me pili ba, yuning pamaglalang, magdalang ta, gumpelapan king maro, Anton pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalu, lawen meti, yatung tilpakan mo, iyadjat mo, gamat mo kekamingan, Maria alang dungis, induning Diyos, parangalan, mikekang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalu, lawen meti, yatung tilpakan mo, iyadjat mo,
gamat mo ke kami nga, Maria alang dumis, induni Diyos. Siklagot ka. Panalangin ning nobena. Pakamana ng Indo, ning alang hanggang sao. Manibat king krus, Jesus bingya nakake kami. Ba maging Indo mi? Ika, imaganak ang dili, imalugod dili. Kareng sablang Indo. Malugod mi kang balikdan, ikaming kekang anak. Yan ingadwan mi, in kekang sao. King hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Yang atyo kapakit kinyato. Kalugura na Indo. Birian mong dinake ka kung kasakitan ng kekang anak. Uli na nisikanan mong metong at metong kekami. Kitnip nung kapanaligan keka. Bibili ni sarili ni. Lalaming man kuning napanbalo mo Indo. At panatag kaming manalig. King mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king tibale-bale. Induning alang hanggang sao. Pinilirak ang reyna ng kekeng tibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya. King malusok mong lugod Indo. Manano na sanang in sakramento ng kasal. Buklara na lang matalik ding niyasawa. Bangkanita, manatili lang tapat ng metong at metong kapilanman. At nikalugod la. Ang timonim kanami ilugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la rin sablang pengari. Luguran dalasan at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ng Diyos. Ibera sanang parati karela. Inganimbawa na nintune de Kristiyano. Saupan mo lang pargul ka rin anak da. King lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak. Banga luguran dalat igalang. Ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan. Karing nilalalong ipanabala. Rin kaya nakanyeni. Dinan mo king masabal king dapat ming dikilan. Banggawan mi inke kang dake. Kanita, maging santungan na ning kapayapan, inke kaming tibale-bale. Antimo in sarili yung tibale-bale karing Nazaret. Ika inke kaming uliran. So kami, bandagol aldoldo, intunay ng lugod king Diyos. At karing para ng tao. Bang kanita, Ang katuliran ng pon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ng Ketawan. Amen. Kaya duwanan king induning alang hanggang sao. Santa Maria, panalangin mo kami. Santang Birhen naglingalang bakas kasalanan. panalangin mo kami. Kekeng induning alang hanggang sao. Panalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami kepa. Malagod ay Indo, saupan mo kami. Pan maging tapat kami karing kekeng pangako, inyang may binyag kami. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Pan mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo, karing hanggang tao. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Panaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Pan maging mamu kamit mapakumbabalog, antimo inke kang anak ni Jesus. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Pan pitakutan mi, pangabating na ning pamakikaluguran mi kin Dios, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na sinisyan. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Pan parati ming pagdulapan ing pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban atalus mi, king ing Dios magsalita yake kami, karing mga palyari kimbiemi aldo-aldo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banaldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan na lalong-lalo na king oras nin tukso. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban atalus ming ulaganin pamanyam bakin Diyos sa beabe king Eucharistia. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Bandagol ing lugod mi kang Kristo, ampo karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban igalang mila ring katawan mi, anting santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban apakilala mi, dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawsan na loob.
Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban patawaran mila, manibat ka rin puso, miret ang linapastangan ke kami. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban akilalami, indewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, na ingati namang mapeperwisyo ka rin aliwa. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap, kimpibandyana ni tingyato. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban ida ke milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban tanggapan mi keng katungkulan king komunidad king espiritu nin tapatapaman nyuyo. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban ing banal espiritu tayranet pasiknangan ni Santo Papa, ding obispo, ampo din pari. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kami da kalabokasyon king pamagpari at biyerelyoso. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban adalami yung belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo kaya. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, king ing Diyos siyang makiupaya ka ke kami ang poking sabla. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning ipangatsubano. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban kanita, mate kami nga tsuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ang po karing paraming tao. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi kimbie, pauli ning kapanaligan mi king ginung sinubling mebie. Malugod a Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming meyango na biye agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugod a Indo, sopan mo kami. Ngayon po tahimik tang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kay kami, hanggang mong sao. Ginu, binyemi Maria ke kami, ban maging induming makatalagang sumaup ke kami kimbalang penandit. Ibiyem mo ke kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tako. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ku paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Anak mong mahal, ake kang kakaulan, Jesus saban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos,
nung miras nasa ing tawli kong oras agad ning pakit kako. Iti aing panahon, iti aing karampatan, ing balayan mo mibalik ialab ka, at kang Kristong kang anak miyubog na. King lagyon ng ibang poning anak, poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagong ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At keka antimuri, maya pa abak kay kaingan po, maya payak. at February 25 pong ini, anniversary ng People's Power Revolution, 40 years na. At baka tabi tayong matampang pagmasusyan, iting banal Eucharistia, amin ang talad sisyan pangin, rin kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu, king apong Ginoo. Ikang imi babalaos, king bantamo, karing taong sisisi, at kikilala karing kasalanan da, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ikang dinatanga may git, palak kang Honas, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ikang parala karing makapagmulalang tanda, king aldol doming pamibiyebye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos, sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad, garing kasalanan tamo, dala na katamo ngan sana, king bie alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, balikdan mo kami, at pakiramdam mo ring panalangin mi, kapamilatan ding may adapat, at tuturo mo, saban mo kaya sanang sumupil, karing kaya kaming katawan, at magbayo pinubluban. Iti yang adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo. Diyos sa mabibi at magari kambe mo, king kameto nga ng banal na Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Honas. Migsalitayang pasibayo ing ginukang Honas nga na. Honas, munta ka Ninive, ing mayupayang siyudad, at sabyan mo karing tao ka rin, ing mensaheng binyeko keka. Inyame mintuyak ing Ginoo, i Honas, at mintaya Ninive. Ing siyudad, king dagul na mga ilangan at lungaldo para lakaran uli na ning maragulya. May laos ning miglakad kilub ning siyudad. Kay bat nang may kalakad, meto nga aldo migsalitayang masikan. Kilub ding 40 aldo, malasakya ing Ninive. Meniwala laring memalena ning Ninive, king mensahe ning Diyos. Inya, pikayari raking imbalang metong, magumpisa king peka maragul, hangga king malating dili, misulod lang imalan ang magaspang, ban ipakit da king sinisila, king depat dang pamikasala. Inya abalita na ni ngari ning Ninive tinalakadyang ibat king trono na, likas ne ing balabal na, misulod diyang imala na magaspang, at linuklukya king abu. Pepalwalyang metong akapabalwan karing memalena ning Ninive, ngana, iti kautasan niyang ibat king ngari at karing pamuntok na, alang mamangan metong man kay kayo, makabawal ka ring sablang tao, baka at tupa ing mangan la at minum. Sukat lang misulod di mala na magaspang din sablang tao at animal. Sukat yang manalangin taimtim, imbalang metong king Diyos, at sukat ng gulutan ing ugali ng emayat at ingeustong daraptan na. Mapalyaring alilana ning Diyos ing bantana, mapalyaring ene mimwa kay katamo, at etamo malaos mate. Ikit na ning Diyos ing depatan dareng tao,
Ikit na king likwanda nala, ing dapat dang emayap. Inya binayo na ning Diyos, ing bantana. At ena belaos, ing sinabi ng parusan nala. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, o Diyos kapilanman, tanggian. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. O Diyos ko, malunos ka kanako, ulining alangkupas alugod mo, ulining maragul mong pakalulo, wasan mo ring kasalanan ko, wasan mo insablang kako dewakan, at linisan mo sabla kong kasalanan. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Gawan meng malinis ing puso ko, o Diyos ko, ibayo me ing pilubluban ko, at katapatan ibiyemo ka ko. Emo ko tatabi king kekang ngarapan, melalako ka ko, espiritu mong banal. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Mula buring sakripisyo nung ali keka, kakulang iyampang, ni emo katulan ay inadarulukan. Ingayin ko, O Diyos ko, mamuyang espiritu, impusong sisisi at magpakumbaba, kapilanman, tanggian. Ing pusong sisisi at magpakumbaba, O Diyos, kapilanman tanggian. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus aginumi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus aginumi. Eko katutula ing kamatayan nin taong marok nga naning Ginoo. Nune matutula ko king pamagbalik na lub, king pamanuman king ugali na, ban magkamit yang biye. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus aginumi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus aginumi. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At keka antimuri, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. ligaya keka, Nga ng Yesus, kabang pilulupungan dering dakala tao, karawak na rin tao king panahon na ite. Manintun lang milagro. Dapat alang miyabye karela, sabali mo king milagro ng Honas. Nung makanano yung meging tanday Honas, karing tao Ninive, makanya niya namang maging tanday ng anak ning tao, para karing tao king kasalukuyan. King aldoning pamanukom, tala ka jing reyna ning mauli, at pamasalana na rin tao ning panahon na iti. Huling may libat siya king kasulok-sulukan na ning yato ban makirandam king kabyas na ng Solomon. Dapat may gitsang palak kang Solomon, ingat yung eniketi. King aldoning pamanukom, talakad na rin tao Ninive, at pamasalanan da kayo. Huling yan din damding may narali Honas, ginulutla karing karelang kasalanan. At sasabyang kong matnike kayo, may gitsang epalak kang Honas, ingat yung eniketi. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. kapurian keka, O Kristo. Gandang morning. Good morning. Sino po sa inyong nasa EDSA nung 40 years ago? Sa People's Power EDSA Revolution, si Ace nandun. No? Kasi po nandun kami, mga seminarista. Hindi ko alam yung mga RBM sister, nandun din kayo.
Tandang-tanda ko pa po noon kasi para libangan yung mga tao, kami seminarista, pinagkakanta namin yung mga tao. No? At yung pong grupo namin, pero sa nag-serve ng mga pagkain sa mga tao, tapos noon kumanta kami. Uso pa noon yung mga sikat noon, yung mga menudo. Kaya nung inintroduce kami sa mga tao, andito ang mga menudo. Labas kami at kumanta kami mga seminarista. No? At nung gabi po yun, mga 10 o'clock, yung balita na lumipad na si dating Presidente Marcos, ang diktador. No? Kaya naglundagan pong marami at masayang lahat. At habang kami naglalakad, pupunta ng iba't ibang lugar, no? Parang New Year, merong nakakita sa amin. Nakita yung grupo na, hindi ba yung mga menudo yun? Sabi naman. Naging sandali lang yung aming performance, pero hindi kami nakalimutan ng mga ibang nakapanood. No? Pero anyway po, sa araw pong ito, dito sa ating Archdiocese, merong pagdiriwang dyan sa may sakop mamaya na para dito sa pagdiriwang ng People's Power EDSA Revolution. No? At eksakto naman ang ating ebanghelyo ngayon, si Jonas, no, na nandun sa 40 days na nasa ano ba to? Nasa balyena, sa loob ng balyena. Kasi umiiwas siya sa pinapagawa sa kanya ng Panginoon na mangaral ang pagsisisi sa Nineveh. Ito yung propeta na very reluctant, no? At ayaw niyang sumunod sa utos sa kanya ng Panginoon na mangaral siya. Pero ganun pa man, ayan, nangyari nga sa kanya, yan, nilamon siya ng isang balyena. At sa loob ng 3 days na nasa tiyan ng balyena, para nakapag-isip-isip. No? At nung iluwas siya, kahit amoy tuna, amoy salmon, malanam yun. Dumiretso po ng Nineveh at yun, nangaral siya ng pagsisisi. At ang milagro, hindi yung nabuhay pa siya katapos ng 3 days dun sa tiyan ng balyera. No? Kundi ang malaking milagro, wala namang ginawang milagro si Jonas. Nagsisi mga tao dito sa siyudad ng Nineveh, pinangunahan ng kanilang hari, no? Pati na yung nasa dulo ng ranggo ng mamamayang Nineveh, nakinig sa pangangaral na pagsisisi ni Jonas at silang lahat tumalikod sa kanilang kasalanan. At sa Ebanghelyo po, pinartner ito kasi humingi yung mga tao sa Panginoon ng milagro, ng tanda. At nabanggit niyang, ang bibigay lang niyang tanda, sinyales, ay yung tanda ni Jonas. Na ibig sabihin, ang tandang ito ay ang panawagan ng pagsisisi, na ang pag-imbita ng pagtalikod sa kasalanan. Yun ang tunay na tanda na kanyang gustong ipaabot sa mga tao. At looking back, dun po sa EDSA Revolution, sa mata ng mga tao, sa mga politika, ito ay isang peaceful revolution. Pero ngayon po, sa mata ng mananampalataya, at looking back sa akin pong pagninilay-nilay, ang EDSA Revolution was a Nineveh experience for the Philippines. Yung pong panahon na yun, 23, 24, 25, parang nasa loob tayo ng tiyan ng balyena. Panahon ng pagninilay, yung panahon na yun. No? Kasi hindi po ako nagkakamali, nagsimula ng Linggo, Lunes, Martes. Yung Martes ng gabi yung lumipad si Marcos. Kaya parang Nineveh experience. At ang milagro, ano ba yung milagro doon?
Sabi ng isang, kwento ng isang matanda, yun daw ang kanyang apo. Yung kanyang apo nagtanong sa kanya, "Lolo, were you there during the EDSA revolution?" Of course, apo, sabi ng lolo. "Did you use tungkod, yung tungkod, that cane," sabi niya, "to fight the tanks, no? Yung mga tangke?" At sabi ng lolo, dumukot sa kanyang bulsa. Sabi niya, "No, apo, I did not use my cane to fight the tanks. I use the rosary," sabi niya. Kasi po yun ang di ba? Yun ang matingkad, no? Ng EDSA Revolution, yung prayers, no? Yung pagdarasal, no? Lahat, no? Nanguna yung mga Katoliko sa pagdarasal. Ultimo yata yung Iglesia ni Cristo, kung mayroong mga doon, o kaya born again, sumama sa pag-Hail Mary at pag-Glory be, no? At dinig mo sa buong kahaba ng EDSA, no? Ang usal ng panalangin, no? At ito ang malaking milagro, no? Yung walang nangyaring putukan at walang nangyaring patayan. Pero siguro, hanggang pa doon, yung peaceful transition from the new government. No? Pero, sabi, ngayon, nagsisisi raw yung mga Pilipino kasi wala namang nangyari sa EDSA Revolution. Wala namang nangyaring pagbabago. Mayroon po ba nangyaring pagbabago? Kasi ang kulang, unlike yung hari ng Ninive na tumugon sa panawagan ng pagsisisi, yung Pilipino mukhang hindi pa tumugon sa panawagan ng pagsisisi. EDSA Revolution was a Nineveh experience. Isang tanda mula sa langit na hindi lang ganong milagrong peaceful transition, kundi mula sa langit na tayong mga Pilipino ay talikuran ng kasalanan. Yung mga inuupong mga presidente, senador, congressman, gobernador, mayor, tinatawagang magsisi. Pero ngayon pong 40 years, parang lumala ang korupsyon. No? Parang ginawa nilang unlimited buffet ang funds ng bayan. Kaya that call to repentance still stand up to now. Ang panawagan ng EDSA, the sign from heaven, still stands until today. At sa ating pong mga mamamayan, hindi naman mahulog mula sa langit ang karangyaan. Hindi naman mahulog sa langit ang kagandahan ng buhay. Ito rin manggagaling sa natural na pamamaraan sa ating pakikilahok para pagandahin ang bansa natin. Grabe naman pag-eleksyon. No? Tumatanggap na ng pera. At parang, ano pa yun At parang, nagpo-political hopping pa kung sinong malaki. Mayroon pa yatang bidding, no? Sa mga politiko. At sa mga nagboboto. Kaya, walang nangyari ang EDSA Revolution dahil ba mali yun? O bakit di natin tignan ang ating sarili? Na tayo ang mayroon din pagkakamali. Hindi natin pinakinggan ang panawagan ng EDSA na a change of heart. Pagsisisi sa lahat.
And I think, ngayon po, panahon ng Lent, hindi pa naman huli ang lahat. Lent is a time to redirect our direction. No? Lent is a call to i-cambio, no? O kaya break and then change the direction. No? A direction towards our real goal. No? The direction towards God, the direction towards a better Philippines. No? Ito. At yung mga senior citizen, kayo po, malaki pa rin ang dapat i-contribute ng mga senior citizen. Dapat di lang mabasa sa mga textbooks ng mga bata ang mabuting binigay ng EDSA Revolution, kundi tayong mga senior, tayong mga buhay na istorya, magandang karanasan nitong EDSA Revolution. Kasi hindi lahat makapture ng mga writers sa mga libro nilang mga nangyari noon. Pero with every witness dun sa EDSA, to their continuous storytelling, ito po'y mananatili. Parang mga bata ngayon, marinig nilang kagandaan itong istorya at ang panawagan ng EDSA. Huwag tayong maging cynical. No? Huwag nating sabihin, hayaan mo na lang, ganyan talaga ang politika. Kung ang Ninive ay nagbago sa loob ng 40 days, ang Pilipinas ay kayang-kayang magpatuloy sa pagbabago even after 40 years. Kaya may the good Lord bless our struggle for a better Philippines. Amen. Amen. Wala tayong panalangin kasi Miyerkules ngayon. Na? Manatili kayong nakaupo. Ayin ko, O Diyos ko, kekang tanggapan. Ayin ko, O Diyos ko, kekang katulan. Ing pusong sisisit, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran, kekang tanggapan, kekang patawaran. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos Mayupaya. Tanggapanes sana ning Ginoo itindaon karing gamat mo, kiikapurian po ni kaligayan ni Lagyuna, kiikasaplala tamo at mabilog ng banal na kapulungan. Uy, pamimig na lang, iba't king sablang binye mo kaya kami, darang milareting ain, king kaya kang dangalan. Gawan mo sanang sakramento, ning kaya kaming kaligtasan. Itinganadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo, mantabi kaya kayo, Kaya kaante mo rin, itasyo rin puso yu. makatas na laking Ginoo, Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. hindi karapat dapat at matulog.
Tunay pin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing purin at pasalamatan dakang paratit numang karin o ipa, Diyos king alangang gat lubos mayupaya. Iting maulanang panauning grasya, hing regalo mo king kaya kang pamilya. Ban makapagbay kay pilubluban. Dilinan mo keng sikanan, ban padalisain din kaya kaming puso, ban nasupil din kaya kaming hilig, at kapamilatanan iti malaya kaming makasuyo kaya ka. Tuturo mo keng mi biyebye kaniting lilipas ayato, kabang ding puso mi makayat nala king mapupos ayato. Hulinita kambeli sa blangkoro ding anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmo yaing banwating yato, kingke kang ligaya. Sana king kakatas katasan nuania hing daratang king lagyuning Ginoo. O sana, o sana, o sana king kakatas katasan. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo, ante may titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanalan, alat para kaya kami gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay na kusang nubdinaw ning biyana, king pamaylas at kamatayana, kinwaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri. Piraso ning tinapet, dinwang iti karing disipulo na nga nam, kunan iti kaingan at mangan kayo kaniti, huling iting katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwan ing kalis, pasbay pepasalamatan na kat pinuri. Din mong niti, karing disipulo na nga nam, kunan iti kaingan at minum kayo kaniti, huling iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban kanita mi patawaran da, ring kasalanan. Datan iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Potang kakanan miya, iting tinape, potang miminum kami, kaniting kalis, kekang kamatayan, ke kami yang papasyak, ang ganaking datang ka
kingke kang ligaya. Yang ining gaganakan mi, ama pamakalulong ipa, ing kamatayan at ing pangasabi ng mebye, daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo keka. Ikamingan sanang misilusulo, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami ng timong metong, ning banal espiritu. Ganakan me, o ipa, ning banal na kapulungan mo, ang makalaganap kimeto yato. Ban may ganap yung lugod. Kambe ng Leo, ing papa mi, at Florentino ing obispo mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo king banal kapulungan mo. Gana ka mula naman ding kapatad mi, amino na ng pepainawa, king pihong kapanaya, ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo la din sablang mayaw na beket ang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo king ang karapat dapat, magkamit king bialanganga. Ban kambening wala Virhen Maria, induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambering wan apostol at ding sablang banal, ami biyebye, kalugod-lugod keka. King keka banding panawon, apor yun at apaligayin da kasana, king kapamilatan ng Yesu-Kristong anak mo. King kapamilatan kambenat kaya, kagumning banal espiritu, sablang parangal at igay kaya kawa Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Mapamintog yung mahin tala pangabot sa mibok yung banan ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ibpami, at siyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa, ing kakanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngini, amponi patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal kin tukso, ikabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami, king sablang marok, o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasopan ning pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan, at may kabyus kaming alang kasasakulan, king sablang kaligaligam. Kabang panay na pagsadyan mi, ing panyatang namin mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling keka, ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king halanangga. O Diyos, sa paming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalikdan din kasalanan mi, nanimpansinan mo yung kasalpantian ng banal na kapulungan mo, laiming pamayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Wing kapayapaan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. Ito po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kakaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, milalako king kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigyan mo kaya kami ing kapayapan. Ing malagud at maganakatamang ginoing kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato, nyano ang tamang kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Inu, matampang tanggap keka. Tapos Tapos sa iyag kasming, amano mo.
Magbalik na ka kanako, nakatatakot pa kanako, tanaman man katas durukula, duku nakagingaos kugeka. Malambat na kang panenayan, umena kami genina muli na ka. Iblasan mo pamangan mo magasadana, malaos kaking kayaryaning bayong biye. King ilang tayran daka, king puso mo magsalita ko, kabanalan, kapayapan at katuliran, paramdam ko at pakilala keka. Malambat danag kang panenayan, umena kami kenina muli na ka. Iblasan mo pamangan mo magasadyana, malaos kaking kayaryaning bayong biye. Iblasan mo pamangan mo magasadyana, malaos kaking kayaryaning bayong biye.
Si Claude Tapo. Panalangin na kapasalamatan. Itangan po, Ginoong Heso Kristo, Punetsuking kasanto-santusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metulay ng ipa, king iampon ika, may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo ng sabla king sarili na. Ipagkalumuke kaming grasyang tunay kapasalamatan, para kayanggang dapat ng ipa, para kay kami. Daos kesa na loob magsalbat, karing kasalanan mi, adayin kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ngalanganggang ipa, para king kalaming biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting iyato, para kay kami. Habalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguning lugod mi, para kay ka. Baboning sabla, pasalamatan mi ipa, ing tinubod na kake kami. Bilang peka maraguldiling tanda ng kayang lugod. Banikabos na kami ating hanggang lelangan. Kapamilatan ng kamatayan mo at pangasabing mebye. Pasalamatan da kaginu, ing binyeme kay kaming mismong indumo. Ban maging indumi ang alanganggang sao. Mananasanang ding dakalakalam, ating gapmi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnabinami, di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malagud ng pakaduluning Diyos, anpon king alanganga ng saup, ning malugod mengindo. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburian ng Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banal na Trinidad, Ipa, Anak, at Espiritu Santo, miabing dangalan, ligaya at kapasalamatan, hangga king alanganga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Itamongan po, Ginoong Heso Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kinan at kapibabataan ng tao. Malugod mong pakiramdaman din kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkaloob mo ing detasang hanggang ating kapanandaman, paulining sakit. Kilala ra, king makabilang la, karing may pili, hausan mong nuan. Sapan mo lang makatalus, king kayabe mo la, king kaya kang kasakitan, para king pangakabos, ning yato. Amen. Amen. Alakad Tapo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapilan man, kaming kulang, king pamamiyay mo kaya kami, king pamanganing biye. Pasik na nga na sanang lalo ni tingi Eucharistia, ing kaya kaming sikanan, at idala na kami, king kaligtasan. Itingin na doon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pagana mo po, kay ba na po ning misa, pwede ko pong lukluk magpakumpisal, mga 2 mo at lu. Kasi alas 8 ya po yung celebration king sakop. So, very limited mo yung time. So, siguro mga 2 hanggang 3 magkumpisal, pwede ko pa. Nung ating pumbisa magkumpisal after the Mass. Okay. Ang ginuman tabi kaya kayo. At kekan, Timurin. At bendisyonan na kanin Diyos, sa lubos mayupaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras, gandang araw, maraming pong salamat. Pakiramdam kayo, na yung oras, ing oras sa karapat-dapat. Ininaingal doning kalitasan, nagmaligtan ang luping Diyos. Ting mag-birthday po at mag-anniversary.